Zofanya nifanye taratibu, nifanye zofanya hata niveze nifanye 40 minutes nso hanza ndole tahaku haku batukufu. Donc message ya handani nganjo tende nivire harmeza sambi ukaba tukufu mwishia un grand conseiller wa rais wa hidaula mtukufu Humedi Msedie daene le grand journaliste mtukufu nono de la République wafanya interview baha mwisheza ezamishi hawa basa shamimi nganjo birambaba arumai dose ya sambi nganjo birambaba arumai diskuru arumai interview hiyo nganjo bira surtout mimi izo namba jusi nizire mbabi ni detail mbabi ntinti heni mwana mkomori elewe ukabanu kartu yenga sambi kabasi mbuyengo sambi rijo jibyo kaunro nono kange na sempuza hahe kaha unrate jeunesse hahe rijo jibyo ndondondro rijo jibyo ndondondro kange mnono kaka timwade jambabo negociatori niwa peu wewa peu banungo ngama nzeu sambi yafe izoti nizorombi rimombi yao shagara nzu yake mnono yakaya bonne santé insha Allah heze baraka za Mwenyezi Mungu na mitume na malaika insha Allah Mwenyezi Mungu mkono insha Allah yode message ya hadani message ya bili batukufu mwishezo na kababana basabu na nse message inu publication hajamba inu mbaza mirongo yo za hamba harma ze projet za zifanyo harma nsi hatu batukufu garjo jaribire mbabi harma quelques projets zifanyiwa we makatiano ukamwono mtukufu Nur El Fatrou secrétaire général wa gouvernement mwono nroka ngie sur le terrain ngwangali yo ze projet nguono ze projet zifanyiwa ho harma yensi masha Allah mekele homme uka Nur El Fatrou kajalala hama mtukufu ministre wa agriculture mtukufu Daniel Ali Badar mtukufu bahe ukaika jalala bahe ngie sur le terrain nguono ze hazizi fanyiwa ngarjo jari epirembara maidose yo batukufu message ya raro ganjo njanjibu Faharidin wa Seda Budu hoikoni ye Faharidin kuri Mungu dingosi Faharidin kuri Mungu baba no haba husomo Fahari haba husomo dini ya Mwenyezi Mungu Fahari haba ukazenti za sharabu haba zenti za sharabu haruma ya universite ya Azhari hamba husomo bo Fahari ye Fahari hawa jawarambia kabanu badikanga we madi kabanu we madi kabanu hulatse kaseti kabanu ngabo mizi ya rubuha hotsoni ahube sebanu huroma zinru wanruwa juhawa chashia dalawo wanruwa taha mafundi hunwa taha wasomaduwa wasomesaduwa auwa henda wataha psikologe hunu Faransa bo Fahari ye Fahari kuzia zenda boningo sibo Fahari kuzia zenda boloni sobo Fahari ningo sibaba wakomori kwa timalaba wakomori hojilifua wonti pia kwa timalaba ngwa udunga wo ze message wamba wo sabu ze media warenga uzenda bozini wotia ze media Fahari dinocho kanti we panga ndabo heni sikota basi ye Fahari kuri Mungu subutosu kwa jana towe message ukaya ari dans 24 heures ngarjoto wa azali le jaishi ngwa joto wa azali dans 24 heures na mwisho wa komorizo akabosu kwa jana haridile wabo ya jwabo tasia ya chai ya singiziu ya tutasukari habeso la tasukari hinji armecha ya singiziu ya juha ya subuti ya hedan tsenabo ka dans quelques heures les jaishi ngwa jorgeyezi azalingu jotola ti halebani dans quelques heures la machiro dans quelques heures subhanallah merde non c'est pas possible bah comment non merde putain merde comment tu peux venir dire ça comment tu peux mentir Fahari ngorongozwa komori ngorongozwa na damu kuturongoza malaba hau des animaux on est des êtres humains merde Bofa
Il y a quelques heures, il y a ces brihales, ça a fait 72 heures. 72 heures. Badi kabanu, wenga aux États-Unis. Et kabanga aux États-Unis, et kanga au New York, et sanga au décalage. Kuti au France, nga au New York, haunga au bavula Dallas, toujours aux États-Unis, haulenga au bavula la Massachusetts, et ça y honga au décalage. C'est décalage. Abonga aux États-Unis. Chacun go hunu la ya hunu France. Et 24 heures yosi et 24 heures atajo to message il a rangu janu yevire rangu hali les quelques heures wakamba ngojo azali ngujo to lo nele jaishi les quelques heures et quelques heures izo zibiri hali bufahari nyawe mamgoe badi wamsubuti badi wamsubuti bo frère ujo har mazero zunaba azali ngujo to la dans quelques heures tumamgoe ngarjo charuchi bubo fari kaswiri kati tuambie so kwa juzukaya heni se ujo haba ngo abundrabo wa komori ngarjo janu jibu tina janu de tina janu de ese uko makatalu kutsuda wangu emakati yan kutsuda mbamu ngotsobira dola dugo kahonze dola dele puhulila dola ngotsobira helio ba kutsuda wangu aboka ngojaba ngori deo shako tukatsu wa detayendo ndondo wakansi wa relapizando ndondo inde mana kakartsu deya shanga rujibuo zendrabu mbao bofahari ngarujibuo umnyanya ni mafisi wa mbao bofahari uka stop bofahari stop zendrabu ningo siba wa komori kwa timalaba wenanda bokutudu hadisi denole jeshi la komori nema koloneli nema ofisier wenanda bofahari yewe kuri Mungu ngana roje tena kuri Mungu bofahari iyo de message araruba ntwanza ndole tsakubu batukufu batizamba ngana mjoni bezento ni vira ramaze message na nzonza mbebano message yani uke message yo bakomori yo message yo très important ukanga sina panzali njibano tisana hata ni nambe message hiyo chance na nafasi et message hiyo vraiment ça me tient à cœur vraiment à cœur ukati yo jibiwa ka heni mana mkomori yeshielo zonjo kabara me message hiyo message ya nini ukasi wa komori si wapeu mana mkomori katsu hanza ya unimanyanya katsu hanza ya unimanzani wahe hasibabu inrida bakaula manyanya ari nge haju hanaye nge namba hinru hanaye nge na mapesa nge na magari nge na hazinjema nge na ngulirwanro donc ngabo ma jalousie ngabo walona rohombi halafu wala walona zero hombi hizo ngoenda wekansi suwangu asomo hitima pour rien suwangu asomo masahiri suwangu asomao ngwa mtino piège wanzo wa muwe shayo problemu ilo kuyu harma societe ya hatu yo problemu kuyu ukale sualelo bakomori vraiment nganjojibiwa haina mungu yeshiero parce que yo ijokiri zonjoka mbabanu izonjo hamba zisove mwana mkomori ijokiri mwana mkomori ulona kili yeshiero shanga mjoka ngo balona kili watuishi izonjo hamba ijokiri warenge wala mwana mkomori ulona kili ijokiri hata indi akensieleze uwachohelewa uwachohewe izo na babanu awende hawajohelewa yende aweleze wala watuanza welewe au wajirenda kaoma laba ya weleze shanga njokaya mnezi Mungu subhanahu wa ta'ala harabia rokaya ridoshilizana kamra unomanyanya nge harma problemu nge harma danger nge harma nzia zitso binadamu nge harma mswalata emndu wala ngufanyo nayi mnezi Mungu subhanahu wa ta'ala harabia ridoshilizana donc ilo ndeli suala la mimi mjoja nisizane rijerisizane banu nimika ni conseil wa komori ejoni shilia hanishilia etijoni shilia yendo uono shayo haki yo hakim njeni zabeba sizame lelo suala vraiment que ça me tient vraiment à cœur batukufu mtwanza ndole tsako yunga ni viro haruma ye message ya mtukufu le grand conseiller wa rais wa daula Ahmed Msedie ya yamba abasaba sayino daye yakau interview ne journaliste le grand journaliste Ibrahima Inoussa alias Nono le grand consultant de la République Nono et Makatian ukaizo wa arma interview izotizamba juzar ma message ukabazamba ndo ya arma interview
ukasa rais wa hidaula yetsede yafunga sambi rais wa hidaula yetside jotowe noti yetside chorongoa yetside jofanya stahili hata yeye yatole dafanya zeswa tide rais wa hidaula shade mahakama mahakama ndo atomfunga mahakama ndo atomfungua banunga bo des étapes banituno kamtsoto wa lettre mbehe aundo karma zerezo mambo mnyanya na mafiti ukawe rais wa hidaula dejo mtoa shade mahakama tizama ngabo par étape humedi msaidia zama ya bondo kaya ngabo wangu mapoliticien wa huyu wende waone rais wa hidaula hata hende havumbua le grand politicien mjini hatu mtukufu Wadani Mahamud president wa parti Rifai yende kina wa karma ye delegation hiyo waenda waone rais wa hidaula harima suala la sambi ukeraisa wambia rokaya nono na maone mahakama mahakama ondo kabidi wao wakenso atwalie wafanye sofanya tayeye ya toolwa yende afanyeze swa shati ndami no sambi watukufu zitizama juzi mwana mtukufu alitawfiki salama na zondele mnezi na chele kobano jundraunga we mnono ndrondo batso homoheshia mwana mtukufu alitawfiki wende mzee toujours president wa he muziki ya Komoro president bwana tizama harma message juzi watukufu ukasambiye na kibri sambiye na kibri na mshelensu ya mahakama ya haba hazama nukaya numa mahakama ya haramu na bale yende hansi mahakama ya labu ya kaprezida ana ngarejele suala langu ana tulekeze mahakama lende kajale keza hazama nukaya numa mahakama ya haramu ntwanza nijijiwa no wandu wanu ntwanza isondi zoya ya yambilo juzi na ne delegation zino no wamuntu wamambia yeye atoza mkantuhanza esaba yafanye hamadizo mfanyao mfanye nyinyi nwanro opposition nwanro haipatijua mfanye lettre mbeho mahakama mwende maone mahakama kumori ne majuge ma procureur shaye yende ya haraya sambi ya haraya dae waye tizamba parce que yena kibri sambi yana kibri izo ndeza kweli ye no ukazingarizwa zingaranizo ngutsona ke mahakama kumori yani mahakama ya ndrabu yani mahakama ya mafitsi sidehelio bakomori vaninunsi une nation mkera vido respecte tia hatu quel que soit Cameroun huyu kawe avocat kawe procureur kawe président kawe nation président il y a des limites il faut respecter les frontières ya hensi il faut respecter la nation il faut respecter mahakama ya Komoro tizamba sambi ende hati mahakama ya le longo subutu herma zero zudamba ya mahakama ya haram suwa haraya zintizamba yeye katuhanza rohe yabonga manzori fanye yabonga manzowe mahakama wafanye yabonga manzori rais wa hidaula yafanye yemruwa yewe hamba katuhanza inda fanye zeswa katuhanza ya tahe yande emavoka wa hahe hawo wanruwa hepati ya hahe katuhanza ya rohe ibanengo manzori rakela huba Komoro non sérieusement gandrajei tena sambi wayo waye katuhanza ya rohe yabarele wakasambi heni mana mkomoro lonakili yabonga nzwateye la guerre civile harmayensi yabonga nzwateye la haine harmayensi tishie mwana mtukufu le grand notable aba sakarongowa mer tropique mtukufu no mer tropique mtukufu grand notable mtukufu kamim stehino ndondo harongo bana basa ukaya yenye ngamanzo mtela harmwe masoyo mane harmwe masoyo mararo abongo vumbe daula heyabu arisambika tutola ngamzo mtela imwanzo ya tela oyisambi danzo tela sambi danzo tela shabo ya bilokaya na juhe ya reshawiri ya tsahe ya fanye lettre ya tseho wanro hepa tujua ya pale mavoka wanzi hekaya ya tolwa ya fajistela tolwa hajozifanya shaka tuzifanya hamba katwanza ya rohe yabo yendo nzwate guerre civile parce que nzwate guerre civile harima sheswa sha ihoyala ya mtsamudu harima shesiwa shanzuani nano wangazinja nano amali
wandrado karma zerezo we rema ye daula ukati haki abandu mchoto wa sambi ti haki ngona zindi zo sambi ya tsahau ngwanzo ya teye guerre civile shaka ko linga nzenda fanya ze soin eyo hatanga ba comment eyo hatanga ikako linga mali ndondro nje bidio ya rohe yende bonze eyo hatanga shati zaba emru emwenyi waye katsu hanza yabonga manzori kenda ba comment yabo mitsele wakaya inu guerre civile ndizo sambi ya tsahau shaka mnoshinda sambi kana ushinda nywanro he l'opposition ya mafitsi no mnyanya kamna china mte guerre civile harma yensi yomba mna mkesure yensi hatunga joka nti ya amani un pays de paix kabatso ndo joshina jo watemsajaja hawa destabilize yensi ngamjodunga mje harma zerezo mkensi mwambe mafitsi na mnyanya hata shayensi ya hatunga nreje inunsi ya paix. Voilà. C'est un pays de paix. Donc tsekanzani vire mbabar mwele su adala sambi ntwanzani kamli hakuri batsa makana nzo nivezeni fanye 40 minutes sanga mina message 4 nivezeni zivire banu ngarjodo reje masu alayan ngarjodo ya reje ngamjwa uke makati yanu ye deba ya sambi iyo ndiyo iliyo en actualité ngabon ngo zingira juza batsina banu shangare hao heya boranzori nivezeni vire aramaze message 4 lonizo message ya bili batukufu des messages ya mtukufu Nur El Fathu uka Nur El Fathu boy telefoni tsani zimi ngamana utie zimi hanja wene charge sham mwishia o madoni ya bona nyaka soma ye publication yafanywa ne mwana mtukufu Idrissa Musa uka Nur El Fathu secrétaire général wa he gouvernement mumono sukajana haruma haruma ye piste ya his avions hahaya mumuno yiho esa muono ndokaya ye piste ya hahaya ngengezi wao ile ikenkuyu harbitse na hula halekeziwa hafanyiwa ngahulekezi wao mumono secrétaire général hakeho sukajana masha Allah mwishia ze projet za tulanziani tena nganchujo hamba mone projet ya nisa yenzia yo izo des infractures mono sukajana batukufu bangasina matso ngaronao mono yenzia ya nisosu ya ifanyiwao hata muyona harmazerezo yandisa bahani yendo jeteye isi hetsi kudi ilawetsi kudi yabo yendele bafunalaya dele bafu ya mahame ilawele bafu ya mahame yendele bafu la hembwa kuyu ilawele bafu la hembwa kuyu yende harma lebavu surtout harma jusqu'à harma mji mtukufu de kapitali mitsamihuli mjini yenzia yo yandi sofanyi waga sina panzali jiro anushajana rili ronisiwa zehazi heli za avanceo zundi zora jojebi wa kartso wona manyanyasi mzima banu wa hedaula ya mabajani mzima chabana ja shukuria ukangara shukuria yao zestahili ye gouvernement ifanyao ngari shukuria vistahili rais wa hedaula izofanywa harma yenzi shaka mnaona mzima yao hata kamnaona mzima bana jashukurie ngwana kamnaona sisi kasi hanza yensi sisi mapatriots sisi manationaliste sisi kasi hanzo wana komori heni njema jo jarma yensi garjo rizambe banu rishukurie garjo zamba banaboka owanyanasi wa hello opposition ritwa wana wafanya ndongo njema arma yensi garjo jabanu rizambe naboka tisinao kariti da sino wando l'opposition shesara jona kawatsofa nyandongo nje marma yensi garjoja wa shukuriye yonde heli mru patriots mru nationalista mru kai hanza yensi shamru ja Faharidini mru ja Borto mru ja Hajimbaye mru ja Sabahasmani mru ja Amiri Mali ukayango banu tasi mtsana masihu ngojuma azalina lawe azali dictateur sire heli ibana azaliye ruhaba ngamjoka fanya ngachilo mambiani yeka azaliye ruhanga ngamjoka fanya ye president mjoka mringa wino eske wengu joshinda ya fanya njema hamazali eske kamna jibana eske ensike nacho kenan jarma guerre civile yo masuala bu Faharidini doni kipu ya hanyo akadi mkensi mfikiri ngoni mfikiri ye madunga mjofanya ye wandu makabanu maoposa wa kabanu jana na juzi ye wafanya nabo wondo wauda uwa wanzo warejei waunda uwa wanzo warenge ye plus ya azali
ye Mamadou le financier, et ça me paraît helio, le financier Mamadou ya kabalu jana yafanya 44 ans en politique, yatoka jumwa nikiwa ye posto en tant que financier ye hafanya Mamadou. Le suala wan karsi malaba bandu swa komori karsi malaba 44 ans yakane finance ye Mamadou hafanya, mzee watu Mamadou hafanya. Uvi basi halafu uo ndo mwanzo mrejeze leo, uo ndo mwanzo mrejeze banu maudu. Sisi manationaliste, sisi mapatriote, sisi karina kubali gazamba urubano izo nizo emwana maborto ya zambo sukwa jana arima message amba jana tsena hazamba jana tsena ukaya aresa sambi ya jotolwa ya jofungulwa aresa joji présenter présidentielle 2029 aracho hundra bobo mwanama mtukufu borto yoma fiti na mnyanya shaka kajojo votewa Huzamba ndo atari mana hahe wa sambi esa joji présenter 2029 aracho hundra borto yemze wanakomori kwa timalaba kwa jadi wazizo sambi yafanya karjadu wazaze zendrabo sambi Arabia swakomori karjadu waza zo sambi ya nyinyi maopoza makado zamba banu hari mazerezo maopoza ukaya sambi hahibi mapesa rodondo hata ya president wahe party rija sedilarifu hazaba ro ukaya woyi hahibi mapesa halisi ngena de maleti d'argent ngena nyumba zilo Dubai ngena katikati zilo Dubai wose dilarifu azamba ze message kiso yabo karjadu waza izo ndizo makado ambajana l'opposition halafu leo mtourne veste ngamjumrambia kabala kaja fanya rongo ngamjumrambia basaka bala sambika kaja fanya rongo e bala jana ilosu ala mimi vraiment parce que banu mimi wakati mido jipose question parce que milo je banu minga midaba banu je suis fou ngamidaba hawa wangu wala warongola de malaba wakati je me pose la question e bala janaje jana izo makado habari masambi nwanyana si wala opposition janaje leo mwanzo mrengo kaya abasa nge imamu abasa mumlave abasa balazila nrabo rimkaza nrabo donc bala jana izo makado wa masambi balazila nrabo hao baramso kamba ummati wa komori nrabo c'est ça si haki namjua kabanu wa komori kwa tima laba basilo rejei bani mwanjo mwarongo abanu mrongozo ummati wa komori kwa tima laba namdoka sérieux zanongoyo namdoka ma sérieux ngono namdoka ma sérieux tiono message sur quoi juzi ne manache ou à l'ancien candidat présidentiel Dr Issa yoparo Ahmed Issa wale manache wahi des candidats wahe parti joie wa 2024 ban Dr Issa wahe parti joie ya di présente bahema na shewa harongwa juza ma message Ahmed Issa hafanya message balitika etone tishangaya hasubuti hambo kaya banusambi koli hahibi mapesa shasi wa komori rimswamihi tijao mwanama Ahmed Issa tijao na mweshe message toso kwa juzi abotiwa hakubali yabo nyinyi l'opposition tsaninga mkubali yao ngamkubali yao kakuli hahibi mapesa tuwa hazaba ma message Ahmed Issa samba message juzi ukakuli sambi hahibi mapesa shasi wa komori rimswamihi sidi heliyo manama Ahmed Issa yabonga jukali wajili suala hilo ukahaidi mapesa shali mswamihi banuka urongo heliyo abukuchurongwa huko wakomori nsipia aboji longole ya wewe hujirongole ya wewe shati lomba si wakomori mswamihi sidi heliyo tijao donc watukufu nchanza ndo letsaku yubatiza banga mina message nne nganjoni bezenzi veheban re telefonie japaria ironika ke japaria iparia mbavyo baba liye paria ngesingozimia ngani bezo njiye message ya raro noni bezo ntimize message ngambezo ntimize message ya raro batukufu ngarjodo jarmazi message zino ndondo bazo lizulwa na actualité message ya raro tsamba kanjo janchibu Fahardin wa Senabudu bufaha fahari kustahamili kukubali warantize nrabo wakomori hojilifu hanyu na mwishiendo baba nu mbrujami
mbu hamandami sina chabana mbendabo karna chabana rubamba mnyanya rien que la vérité ingenga bachoka wandu wandeye waniponi hansi wahenyonga wahemizi wanitsahe waniwe shanga judambi za kweli rien que la vérité bofaharidi ngasina panzali njivanu zambo kaya haruma mwezi vanu gajoto wereswa hedaula o mwezi woswe bererhali hudungi yabo tsena huzabando kaya haruma mfumo banu gajoto wa azari mujoto laneli jaishi azari kajatolonge yabo jana uyo uzaba huluza batsena que dans 24 heures les jeshi ngwa jorenge yezi e 24 heures yero haragu halibo fahari hurule ujo habo tasi ze message ngizo bana bakomara na mwangalia maze media Faharidini hasubuti haheya hazaba nokaya dans quelques heures ngarjoto les jaishi wajoto iriswa hidawul dans quelques heures non subhanallah la hawla la quwwata illa billah. Mwenyezi Mungu swami hiyo rejeze roho yako insha Allah. Hizi baraka za Mwenyezi Mungu na mitume na malaika insha Allah banga joka kuchubeza. Bismillahirrahmanirrahim. Mwenyezi Mungu jaribu fahariu. Mwenyezi Mungu rejeze roho insha Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Kul Allahu ahad Allahu antusoma mbadu wa nusome dua Mwenyezi Mungu rejeze roho fahari insha Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ngasoma kul Allahu ni nusome dua insha Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Kul Allahu ahad Allahu samad. قل الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد قل الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد بسم الله الرحمن الرحيم قل الله أحد الله الصمد لم يولد ولم يولد بسم الله الرحمن الرحيم قل الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل والله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل والله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل والله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Mwenyezi Mungu swami bofahari Mwenyezi Mungu yorejeze roho yako insha Allah. Hizi baraka za Mwenyezi Mungu na mitume idua inu ngani yambo ha serieux nsiba nunu nitsehe nsiba nuna benu za betizi bukananzo nitsese mrobana shamnezi mnachelia ke zinambo bani dua yinu yurejei nezi myo swamihi nezi myorejeze roho nezi mnajoke mwana mwane silabu insha Allah nezi myo swamihi zinabu ambao insha Allah bofahari ba vraiment moi ça me fait mal, ça me fait très mal ba komori katsono mana mkomara jarma zerezo ngupango na bwehaba moi vraiment ça me fait mal sérieusement. Ça me fait très mal. Bahimnezi Mungu swami bofahari insha Allah yorejeze roho yako banjoka ya kutimwema wakomorongo unao ka kutimwema wakomorongo unao ka kweli ulatse kaseti wakomorongo unao ka kweli wananyuho atuwananyuho wotawa izwala meno sao ka waunu wao ka kutimwema bofahari njajo hambata imrohaho mrohaho wadoka wenaye president wa hetra baba de transition gouvernement de transition Ashrafi atafanya vocalisa inova njawa ine toaba komorisha ngio tipartage mais pas yangu jo kanza yeshie vocalio ya shara prochaine fois anje tamishie ba he vocalio manama mtukufu mlwanitsi kuli salama na zonile manama Abdul Hilal salama na zimodele ngatukufu ukaya ndio bani tibizana ukarmu message hiyo vocalio mtukufu isa ya mtukufu ba ya mtukufu Ashrafi azaba ndokaya bufahari mimi ntsanze ndoka minawe ntsuhanza ndundunga na minawe ebale manenri ndabokaya Ashrafi harongoza fahari hamrongoza ukaya bufaha rantize rabo lonizo rantso msajejelo nu rantso birawo jikaza ransi hotudo birawe uambarabo yonde maana Ashrafi yakaulawa Faharidini yevokalimu ishaba komori ngono yevokali ndio bane chanjetia anjetia la prochaine fois mwishi wanyanya wakarma mwana nzima onzi pia wa mlawa fahara juru ngenda yayechi yonde maana nabokaya Mwenyezi Mungu yoswami bofahari yorejeze roho insha Allah. Heze baraka za Mwenyezi Mungu na mitume na malaika insha Allah. Mwenyezi Mungu nkonono ekanga we made Mwenyezi Mungu nkonono ekaze izenda buombozi ino Mwenyezi Mungu yoswamihi insha Allah. Mimi tu swamihi na mimi si wakomori sonse pia ruswamihi bofahari zenda buambao ngono wakomori watukufu hani mchoka hili waje Faharidini
sukwali yasumutia bokaya dans quelques heures azali ngujo roha le jaishi ngwajorenga yeyezi izo nizo fari ya bosukwa leo bofaha ebanu wewe kwedi zona baba na ulise message ino ebanu nga mu Faransa au nga aux États-Unis nga war ma décalage l'essayer chaye ze quelques heures au 24 heures yero harangu hale bofari yero harangu hale 24 heures au les quelques heures izo zibire rangu hale bofari dini Jozibanunga sina 2 semaines 3 semaines uzamba rokaya ari ye mtukufu directeur du cabinet wa Heres wa Hidaula mtukufu Belu Yusuf Mohamed Ali alias Belu ari hafu uzamba haruma zeme diaba nukari hafu ekuja mwena jana kasi komona izilango chukaurambia bofaharidi bofaha yewe nezi buno swami inshallah antiyuno hamba nezi buno swami bofaharidi kuzia ningo sizendabu fahari kuzia zendabu ningosi hori juzu to message uzabando kaya ari Belu nguje ka uje juma de juma rakanio Belu kaja je juma bo fahari Belu hajele ndi le lidina be haja le dimanche batukofu ila de lendi na mweshe message bazamba habari ngujwa sili o masiwani na bala habari hafu Suarda ya boka Belu ngujwa sili o masiwani ye vendredi rakani na bala zilandrabu subhanallah bofaha jusqu'à quand tukantuambo wakomorenda bwata basi tukantuamba mnyanya na mafitso wakomorata basi bofahari kuzia ningosi Shabanu sisi lelewakaya relewa bofaharu kaya rangugo toja wevumbale jeshi banu ne makoloneli ne ma officier ngwanzo umanise le jeshi ngamanza umanise le jeshi hata tsawo ngono panga wangu waja wetemwanye wenjame video yahango wetemwanyo kakweli le jeshi ngwanzawo warenge yezi ukaya mi kweli le jeshi kwa tushirizana bofaha le jeshi ngwa ubazima le jeshi kwa tsumana tizamba juzi kabati mdu jeshi au lieutenant au officier ya jokoba la doronga ya dunika mirongo yo halafu doronga mirongo yo ujoda mbar ma réseaux sociaux laboso wanakoma kartima laba bofahari njia kile bati zambar ma message jano kamimi tsina jabanu ndo jabanu ni mwejikeni sinado jabanu ndo mwejikeni bofahari na vuma bamsomo donc zia zenda bulingo sizi ya baheni sojorongo wanju janujibu ngari ndauze quelques heures hamba dans quelques heures mitsamba les quelques heures izozibire bisimila na rihimeri ndo sukwale ukamili rioni bakuzamba utijojwa maungu ambakaya vala wandu waritraisi izo nizo amba juzi bakomore azamba juzar ba message ukaya aro wanzuani aringabo de militaire anzuane arwa traisi izo nizo amba juzi arwa traisi sharibi azarajo karu haragu umfumura kanu hazaba ma message juzi bahinga ruhambia unro utijuhe maudu rambi ya ukaya ye mission ke chakiri haunga bomrundi ya fiti ya behafitina ngarulinda wo fari ngarinda ujibu le swali wala baleo shati haki si haki kaseriye bo fari kaseriye mbabi bo fari baon kuturongoza dizanimo non c'est pas possible bwa komo dans quelques heures azali kujoroha mtoma mungu subhanallah dans quelques heures azali kujoroha dans quelques heures bofa non vraiment moi je pense que ngano kako linga umani bofari ngano kako linga umani salama président wahe RDD seruno Faransa fake imrana bisalama na zonile watukufu ngarinjar meterne message na no balancho comme telefone shilaka yi paria mro ba ye paria njo namba getso zimia watukufu ngarinjar meterne message tizambo kaya ye message njo kayamba bana basanga mundo hamwemweo ukangio très important heni mana mkomore shezo njo kamba bana ijokiri tizamba ijokiri isove mana mkomori shayo wajibu tizamba rudo shilizana
minsi jo jwanu no manam komora jodo nike conseiller heli yanike hauyambe publiquement ka enye ngabo dajitsa yinu izahanda ni ba komori nywanya nasi mjoka ndamse komori zensuzinu heze mashughuli ama unize famille au mafanyeze projet hanyu mrena fanya attention baga mwanao ye geri entre Iran Israeli ke jahi se guerre mone e aeroport ya Bahrain ya viziwa jana na Iran Daboti kanzani one soka ya haruma ye poinyi hadanini shayo tidolo très important joni abeban nchoyeshe la babini biremba bati kanzani joni biremba ukambrana fanya station ni msoko more makatiana les avions joka urenga bagamjao kayegeri ndio au Proche Orient au Moyen Orient no sisi soko more zinji zianzo za aviozi zisoko more zanzo birayo ezinji donc komiti jo taula tijo hanza heni jo kanda se komore ya jasi he fendade hauya tome geri ni hiseranga ye message ya bili na kanzani be banu surtout tizambo kasi wa komore si wapeu mbuka twanzao ni manyanya yake bien mbuka twanzao ni manyanya yake ni mapesa mbuka twanzao ni manyanya yake hiru mbuka twanzao ni manyanya ya reusise mbuka twanzao ni manyanya ya kenahazi ya kenahazi njema shaso bandi wa hatu au winji wa hatu renda rohombi ngasina rohombi ngasima jalousi kanjelezo ya ruba komori mana nambe heli tizamba barara mwe message nabo na hisokaya hawar mwe publication sianzi hayabo tizamba ndokaya heni mwana mkomori yanzu ya vivre yanzu ya vivre tranquillement ya kebie dans sa vie heni mwana mkomori yanzu ya yenshi yakena mrimle katsamba mrimle yenda ta 80 ans 90 ans au 100 ans ukangarjuao harme ye espérance de vie ya hatu swa komori yotoka 50 ans ou 60 ans voire 70 ans machashi ne chakangabo mbia hafa mwana mkomori ya hafa yakana 85 ou 90 ans machashi soif au winji wa hatu ye espérance de vie yotoka 65 ou 70 ans yone espérance de vie shanga no sokaya heni mwana mkomori ndisona babanu yanzo ya yenshi yakena mrimle yanzao yakebia yanzao ya uno wana hahe wa resise wasome wa resise wasome wa loole wazaye heni mwana mkomori yanzo ya tikena na problemu hata ndisona hamba yakebia mruna tawe communauté ya komori ngamzijua unonsi piezo na bobanu mruna tawe ye communauté ya hatu avanjele zorondo emana na behelio za barindri ndisona baba na hapa saa mbuka tanzoni mwanyanya bari olange bien arolange na hazinjema arolange na gari arolange yeshino arolange na mrumshojiso ngwa ishionro ngaona mahaba mema ngwa réussisso leur vie olange na maisha mema halafunga babuho wano walo majaluzi walo na rohombi wabadao ngondo wasome hitima au ngondo wasome masahiri au ngondo wafanye hata wamenye manyanya yunde mana ka uwinji ba komori ngamtungo hishia ukanga mwana mkomori ya hafa nuso jo habutasi heshio kaya ngabo mwana mkomori kada ya hafa wandondu kabala hafu wanu kwa tujua eba hafuje na bala kaja kamade kajolwaya kajarolwaya kajangane namba mru shatsola labo masihu wandondu habutasi wandule pinda izila zijaji dabo kai zindi 0 lonizo dabo kejo kilikabala haruma hitima harumani masahiri gwana harumani masahiri hauha tular mapieji ni mwana mkomori yonde mana kaba komori na mtunde moni wanyu kaya gabwandu wenji wafao mashababi wenji wafao na wakati wa wade hata kwati wa wade posez-vous la question parce que le suala lo muhimu le suala na bolino c'est très important ba komori gocho shamana mkomori hafu gocho shia mru hafanya aksida malakata iso pia na bakande 0 lonizo mdukacho nzao ni manyanya yunde mana arme titri hangu tizamba dokaya heni mwana mkomori yanzo ya vivre tranquillement ya yenshi ya kenamrumle ya kebia mbruna tawe communauté ya komori ya bondo ngombili yao si wamrungu tawe definitif ya tawe communauté ya komori
haumri abaki harme communauté chambre do fanya très attention mdado baki mbabine communauté arbitse na mriye tawa ye jivura hamadami juzivan gasina 4-5 mois ban kamjanyo na ramazerezo ndaba ukweli gasina 4-5 mois ban kamjanyo na ramazerezo nabonja kamade njamena sewa kana problème chanson kati jivurumbawi si jivurumbawi basi shaka simba problème hata yo solution mrado njaba mrati kama katwa tawe communauté chambre nado fanya tasu ya jivuramba nda tsudo baki haku yo parce que tizamba ngasina rohombi ngon sina rohombi si ma jalousie c'est la vérité moi comment c'est la vérité mria fanya attention hey mrado ngombalia ndo dahoni ndo hahe fais attention les gens qui te ramènent chez toi na kemanzani waho na kemrumo hanyu mais fais très attention parce que banata des familles ngabondwa twanza waone Mungu même dans la famille il y a des ennemis bon comment même dans la famille il y a des ennemis mononga sina trauma bana yembaba wahimtwa la kahangu mbaba wahimtwa la kahangu na mshele hatati haba tizaba message ka aringo dans yandreme hitima hasiba bobara ndode ya emana hahi na bose tuizunda njaparo birem emana hahi njaparo vumba baba hani njaparo mbe ntugezo zila da hunga zidoda hubi sha nganso haba abasati birimbaba hanu timvumbua nganso haba matala na abasa kwalite mvumbua yebo mbaba kutsuono kaya mimbaba na kayiho na zayando na wana yiho yabo tunjuro mdu wa ngungu yiho abo kati tiroha shatunjura abo mingami yabo kutujwa kabo wenrema hitima yabongo nremo ijokiri mimi nrengo awo owajuhuyu do wajuhu wa hahu uwarengo na hitima mangale yoma suala kakweli vraiment mimi bakomori mimi wagwahi mimi sérieusement dimana mboka mimi nsuhanza mimi vraiment ndo kadami ni communauté ya Komori njamba ganjoro ha définitif je me méfie vraiment parce que si wapeu si wakomori si wapeu na kubaliana sina rohombi si ma jalousie on est des jaloux la plupart d'entre nous machachu no par sambwa kweli indemana kanga mtungu demano kaya tizamba hene mranzo ya vivre dans la vie yake bien yake na mrimle mrina fanya tasona no Komori mimi Shangaya rango na miso Komori na miso sa Komori il a 2005 wanadona ndio kaboniko satwe isanja kado fikiri ndongo za zogangi ndongo za masahiri nja kado fikiri kazila kweli fikiri kazila ndrabo bahabona sa Komori 2005 tsenesuno mna mwana mshoji soji syndrome très belle halafatu juha mohonziani ngusoji babusa yerenga l'huile yejiba hezifuba honziani samba mwanzanonda dunga na minera simambiando ka evale manamshola harende ular mahiti manimbaba hahe babala hahe bala yeye manamsha akanza mana mme hakamwanzano ndondo hakanze mana uyamlole halafumba bahahe kajaka hanza halafumba bahahe atombe mahitima atombe masahiri ilande mana juha mohenila samba bon iso kweli iyo nde sami na kukubali ka kweli banu ze masahiri ze hitima zinu kazinu kweli zinza kweli nkadoteza rangunani mwanamsha uo no tishangari samba no c'est pas possible binga bandu ape wode mbaba he mwana hahe subutia duse mwana he moya tundusa moyo no na mrensi banga si wapeu si wa Komori undi mwana hahe sa propre fille bari mwana hambo kangwa nzo imwana miyama nzao ya jiwa yenaye shabo embaba rangu amba katuhanza yabo tsungo de mbreme hitima yawe mwana hahe subhanallah no si wapeu si wa Komori na mkeravi ngono si keravi yensiyo ba Komori yabo besela 2010 ya ila 2010 ka Komori tilala bo masiho tilalanga siuho besela 2h au 3h du matin tiono mungu afanjamona shati jeti zingore nkomyo ba denkomyo tizingore nkomyo tsikon isasanyiwa hata tsikamba balanga nifu na balanga mirukuni bala mtona matizingara nkozo nanzi tijwa bala bichoja reflex timaruha bala timaruha
tirengele ibera na kanyo bala tibitwafanya dawu woma sio de dara tifanya bahichi shiyamba hindu yendawo ho barazani tikahofu koni tishiyamba hindu amange ndawo amamru hendo mba hindu yendawo yakaho ho harumwaho netsoyo hafade mnanzia ho unjo barazani ha unjo fukoni nakaya tsundo tishamba hindu tsungo henda yendawo ntujwa shilengini ntujwa kalila jini ntujwa kala shetani ntujwa kala manadamu sharangu yabo tishangaya. Donc yoti honi ndiyo na kanzani njie shal objectif ba Komori haina mrina fanya tation no wa Komori mrina fanya tation ni communauté ya Komori ngono ngamzijwa ndondo ba Komori kasisi si wa Komori si karanza ronane mkomori yekanza ni manyanya. C'est la vérité ba Komori, c'est la vérité ngono, c'est la vérité amshaona. Ngamjonikani exemple tena samanira ngamjonikani exemple insuna banga bopuru na mshele message natoka ngabomna le tipuru mnara na dalabo masiruba no bakomori ne irayo ya jaya ya kamuru mumlango hama mwanadamu uro mumlango mwanadamu wabatuwahi tizamba bana hakarumu mlango mwanadamu na kabisa ni jundi ngedara ni ndebo mlango juni vuri zejawo nje yo nabo nje mwone mnara wotena nje mwone minjaparuona njaparonara ijedo ramo mlango jawo hama mwanadamu frappe njaparone abisola mwanadamu ila jini gamina mwanama wata ya shehadisiyo hanambia rokobo negosiatwe mimi tila Komori sende tifanye mashuhudi tifanya ze projet za hangu hata na joja Faransa ngani njio hangu hata na jubu mlango ngani njio ntoparisa paha la mimila jawo paha la tsuni milia bo negosiateur msowona ndugujiza tikanzeno nikakori sina rohombi si wa Komori sina rohombi bahiba Komori heni mana mkomori ulo nankili heni mana mkomori ulo nankili heni mana mkomori nzo ya yenshi yake na mlimle yake na mahaba yake na moyo yangalo wana ngono ya ongalo wana wasome wanaya ya jawa undemana maudu tena ya undemana ya unde wajuhu tena mbuna tawe ye communauté ya Komori mbuna tawe ye communauté ya Komori haundi sana baba mrado jivura mbabi aliyerejei mrado jivura mbabi aliyerejei chambre nafanya tation basi wa Peru mrukati namba confiance namba Mungu mwana mrati fanya confiance namba Mungu hata ba Komori. Donc il y a des messages yo conseil na kanzani vile vanu watukufu zonzi habari garkazovan betel frenge jozini hasi hali yabo zonzi habari. Merci beaucoup garchona no juma vanu, merci beaucoup. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Merci.